makan. Dia yang ngerem lah, Bo. Woi. Boy. Lebih penting usaha daripada pegangan. Aduh, perut aku sakit. Ketawa mulu. Aku udah bilang jangan dia bisa makan loh. Oh, bilang kita lihat jalurnya ekstrim dia masih makan loh. Kasih tamu jalan buat. Astagfirullahaladzim. Woi, tahu nyetir, Cak? Cak. Oh, udah kira Jalan lagi. mantap, Cak. Brother, ini jalur fun, Mbak. Jalur funnya ini. Kayak ini jalur Di sebelah sana. yang tadi lurus sama. Enggak, di sebelah kanan tadi ada jalur. Bedanya dalam berbatu. Ini ada. Film di mandi nggak sih? Di ujung sana, ujungnya sini bagus. So, renang, so. Guys, lagi objek. Hasilkan lah ya. Lagi menaiki off-road, guys. Ayo, hey. Bapaknya kenapa? Oh.